Bueno, sí. Ya llegó lo que tenía que llegar. Roto, porque es de plástico. ¿Lo veis aquí? Entonces lo he desmontado todo. Pero aquí dentro. ¿Ves? Con la... Bueno. ¿Cómo hacemos? No. Sí, estoy hablando con la cámara yo solo. Bueno, hemos cogido un tubo de acero inoxidable, el que tengáis, da lo mismo. Hemos hecho las dos ranuras, ¿vale? Una enfrente de otra, para que después entre lo que es la cosita. Por esto, a esto le vamos a soldar un tubo de acero inoxidable aquí, ¿vale? Bien soldadito, para que haga esta parte, ¿vale? Esto se hace en un momento. Aquí. Yo hice dos, ya tengo uno construido. Y ahora, esto es lo que voy a utilizar para quitar esto. Lo que voy a hacer es, como esto es un tubing de acero inoxidable, voy a buscar un tornillo de 16, lo voy a cortar, que no tenga la rosca hasta el final, corto la parte que no tiene rosca y hago esto. ¿Por qué? Porque aquí es donde va el muelle, que está todo podrido y ahora os digo por qué. Esta es la parte, aquí es donde va embutido. Esto no tiene desagüe, esto cuando se llena de barro, de mierda, aunque tú le des no sale. ¿Por qué? Porque no tiene desagüe. ¿Qué le he hecho yo? Pues le he hecho ya un agujerito para que todo el agua y toda la mierda salga por ahí y no te pudra el muelle que tiene. Bueno, esto ya no lo va a durar más porque todo hace ciudad de todo. Vamos, si es de hierro te va a durar más que eso, porque si esto ha durado desde 2007, esto aunque lo ponga de hierro te va a durar hasta 6025. Bueno. Una vez que lo habéis visto, ya lo tengo construido. Este sería el construido, al cual le he soldado una tuerca aquí para pasar el cable, para poder tirar. Le he soldado aquí y le he dejado aquí un agujerito para que la pueda caiga por aquí. Salga, es importante que salga. Por eso. Este es ya fabricado, ¿vale? He cortado el tornillo, lo he soldado aquí y ya lo he fabricado. Y aquí va ahora el muelle. Después entra aquí. Y el muelle lo empuja. ¿Correcto? Y el muelle lo empuja. Me lo voy a llevar otra vez porque la intención mía era de ponerle aquí un pomo, ¿vale? Pero digo, una tontería ahora ya después de construirlo. Me lo voy a llevar y le voy a poner aquí otro trocito de tubito, como si fuera el mando de un avión, para cuando tengo que tirar para arriba. Me dejo de tontería de un pomo y lo suelto aquí. Me he dado cuenta ahora cuando lo está probando, digo, pues qué tontería, venga, espera, lo suelto. Que me lo llevaré mañana y le pondré aquí un trocito. Bueno, entonces, ¿cómo queda esto? Pues es fácil. Quitamos de aquí, metemos nuestro aparato ¿vale? Ahí. ¿Correcto? Le ponemos el tornillo de 8. Ahí. Ya lo hemos puesto. Esto sería el que va aquí. Y voy a coger un relleno, ¿vale? Bien. Este es un muelle en acero inoxidable, pero después mete uno cualquiera. No pasa nada. Lo metes ahí y metemos esto. Y ahora le tenemos que poner la guía, porque si no, no va. Jugamos un poquito el muelle para abajo. Metemos aquí. Metemos aquí.
metemos la guía. Hacemos el tornillo y ya después lo apretamos. Entonces tú ahora harías así, ¿verdad? Así, ¿eh? Solo el muelle es el que empuja. Abajo, el muelle empuja. Y ya está, aquí no hay que darle más. Cuando esto se te llene de barro y eso, tú te coges el agua y ya sale por aquí. No se acumula aquí el barro y el agua porque se lo carga. ¿Está bien? A ver. Ya está, aquí no hay que darle más vuelta a los asuntos. Es sacar para adelante esto y ya está. Ahora ya lo pondré ahí. Que no lo voy a poner porque voy a ver si me lo llevo y le pongo esto. Porque ya he caído yo, digo, ¿para qué le voy a meter todo? No, es una tontería. ¿Sabes? Esto le hago yo en tubo de media, no en este. Le hago yo aquí así. ¿Sabes? Y ya está. Más cortito, claro. Para que no se tenga un poquito nada más. Y ya le das para abajo. Y cuando quieras tiras para arriba. Y ya está. Como el mando de un avión. Bueno, pues esto es todo. Pues ya lo montaré ahí. Que lo tengo que quitar porque me lo tengo que llevar. Espero que si a ustedes no comáis el coco, que si esto es de plástico, que donde lo encuentro, que se hace uno y al carajo. Y funciona estupendamente. Más bonito, menos bonito, con la posibilidad de que tenga uno, porque cada uno tiene una posibilidad, ¿eh? Hay gente que tiene taller y lo puede hacer de puta madre, y hay otro. Esto se hace muy fácilmente, ¿vale? Te coges una broca de raspas primero, una broca de 6 milímetros y taladra, y otra en el final y taladra, y ahora vas taladrando. Te coges una cuchillita muy fina, una hoja de sierra, la cortas en punta y la metes. Y la vas, y cuando tenga después te coges una linita y con mucho cuidado pues le vas dando con la linita y así y sale. Que no tienes tiempo, porque el otro no lo he hecho yo tampoco con tanto tiempo como este, ha salido un poquito peor, pero no pasa nada. Pues nada, al lío. Te coges y le haces el agujero como pueda y ya está. Mientras que funcione para arriba y para abajo, estupendo. Bueno chicos, pues por lo que hay. Hasta luego.